Bang. Itu kata ya. Restoran. Setor ka setor deh, cek jo. Aden je, cemeh mati tadi deh. Paso cemeh den, kalau celiak deh jo kini ah. Alun-alun jam 5 lah letuik den sudah nah. Ya, ado mo, pokok capek nan tu, eh. Kok salah, eh? Jo setor ka setor jo, cek jo. Tu dek ado mo, eh. Ndak mangarati mentang-mentang anak buah ini ko, yo bana kandak paruik je jo, ikonyo jo. Batanyonyo. Ah, pulang-pulang den tanyo setor ka setor, setor ka setor. Ah, mangalah meh ha ka den. Tu tanyo jo bali nyo mah. Tu ka tangahan batanyo tu ah. Bara jo bali sabuyuangnyo, ceh. Baa kalau setor ado, ceh. Tu nan tanyoan ka? Ado, dek talampau cameh den tadi, den kajaan tu, tu sudah lai. Ayo, pucek pasai den deh, pucek bibia den sado eh. Dak tantu ka den sabuik dah lai, apo lai ka sabuik lai. Bosan eh. Sia. Sia manggaduah ang? Ado tadi paja tu tibo ka kadai tadi. Ah, jadi nyo tibo tadi nyo tanyoan barang tu. Ah, Tu pun tanyoan, eh? Eh, ada ini dah, ceh. Ada itu dah. Lah kasado eh, dek ditanyo eh. Dek ngogokan ke nyo sado eh. Lah iyo dek, iyo, cek eh. Tu pas sudah kan, dan ditanyo ke den, bara sado eh, Mas, cek. Ah, tu den sabuikan, totalnyo sado eh 900, Bang, cek. Ah. Tu masalah, eh? Udah tu nah, cameh ah. Tanyo aja mah. Ah, tu sudah tu babisiak ka den. Ah, ada, cek. Nah, bisa saya bayar pakai kris? Tu cameh den sudah deh. Kris apo ka diogoh deh ka den ko, cek. Maliang manjago ko, cek. Paso cameh den lai. Ndak tantu ka den sabuik dah lai. Mambana den kan, mambana awak, Bang, mambana awak, Bang, awak anak urang je, Bang, ah. Mambana awak, mambana. Lah mambana den kan. Ah, tu ditanyo ka den liak. "Ndak, Mas, saya mau bayar pakai kris saja," cek. Tu tambah iko den. Ndak tantu ka den sabuik lai. "Bana, Bang," cek. "Aden anak buah urang je, Bang," cek. "Mambana den, Bang," cek. "Jan pampangan, Bang," cek. "Ah, ko beko bos den berang ka den, Bang," cek. Ah, tu model tu bana den sabuik ka. Ah, tu pai je lai. Ah. Astagfirullah, Yuang, Yuang. Kiuris nan ditanyoan tu, tu nan di ateh meja, tu di ateh sateliang tu, Yuang. Tantu den kris tu samo jo ladiangnyo. Kiri tu samo jo ladiang. Tu cameh lah den nyo. Ah, nan karateh di ateh sateliang tu lah den latakan mo. Tu namonyo kiuris. Itu barcode namonyo tu. Tampek transfer ka bank. Ayo, tampek transfer itu. Itu namonyo kiris tu. Sangko den kiris ko apo ko lah? Tu basa lai. Tu bagajo liang tado, eh. Ndak ado jali kini doh. Ah, matilah ang lai. Den potong gaji ang, matilah ang lai. Tantu den tu doh. Bulan muko den potong gaji ang, padam lah ang, padam lah ang. Bele nah jadi urang. Dalang ang ko. Manga lo gaji den nan bapotong. Lagi ka gayo, den ndak bagaji doh, matilah den nyo.